Dato iti anya pa dato yun kalkalunay ko nada nagado nagtubo ditoy garden ko nga ni kita nyo man dagita lasunak ni daytoy nahilkit din di kalman kunak nga ilap kunto ti balatong ke diba aduda ni aduda tapos daytoy dagijay nagana dato yun sunflower datoy bagki dita nakasurvive ang kita man data rhubarb ko ni awanen ti bulbulongnan bagkit di datoy kuha sunflower ko ta nagkastada pay awan ti naganan mayat pa ti bulong na kunak kuma tangan man dagita laso na nagtidakol ta lasonak ni pay manta kuha aga madi nga masida dato yun tadamot sabsabong na anyamot nagaduda ni ipurpurwak konto no kuwata maumad adudan to mani diba tanyo kalkalunay ko ni kalkalunay ko data ilaak konto ti balatong managbalatong ak managsidati ko bukbukul data inikat ko di rhubarb adamanon tinagtubon nyam katakto data anyways dahito iti my little garden diba